Si B-boy, tamumuklat na tanya. Tawag ka, B-boy. Ayan na ba, ayan na ba, ayan na ba. Tawag ka, B-boy. Lagot ka, B-boy. Sige. Tayo na yan. Sa'yo yan. Uy, bahala ka. Wala yan. Bigyan naman yung bawang sila. Sa'yo Tita yan. Ara. Ay, juice na lang eh, boy. Ako nalalasing ini. Lalo na nga si puta, juice na nga lang iniinom. Juice na nga lang iniinom natin. May lasing ka pa. Oh, that's fine. Focus mo na, ligpit na natin. Oh, bangko.